Leihinn de thíre na cásca a bhí ann. Bhí Luach agus Síle ag siopadóireacht sa chathair, nuair a chonaic siad fógra i Ghaeilge ar ghoras an siopa ceoil. Dúirt Síle go raibh áthas orthu an Ghaeilge a fheiceáil sa chathair. Cheap Luach go raibh dúlgas orthu an Ghaeilge a chur chun cinn. Nuair a d'fhill siad ar an teach, chuaigh siad eolas faoin Ghaeltacht ar an idirlíon. Tháinig siad ar leathanach Facebook faoi thuras chun na Gaeltachta. Mhairtigh siad clárú don turas. An teachtain ina dhiaidh sin, chuaigh Luach agus Síle ar an turas. Chaisid seachtain i Gaeltacht Chonamara. Bhí rangana cainte acu gach maidin. Umhranóna, dhimir siad eitfel ar an trá. San oíche, bhí céilí acu i hála na scoile. Nuair a d'fhill siad ar an scoil, mhairtigh siad iarracht dhéanamh an Ghaeilge a chur chun cinn. D'eagraigh siad ceachal cainte sa Ghaeilge ag am láinn i hála na scoile. Tháinig slú a mór chuig an ceachal, agus rinne gach duine iarracht Ghaeilge a labhairt le chéile. Thosaigh Síle ag éisteacht le raidió na Gaeltachta ar a bailleach ar scoil gach maidin. Tar éis scoile, chaisid roinnt ama ag féachaint ar chláiricha ar TG Cathair. Cheap Síle go raibh dhiú féachaint ar TG Cathair chun tacú leis an Ghaeilge. Ag deireann na bliana, bhronn an múinteoir Ghaeilge gradam ar Luach agus ar Síle. Dúirt sí go ndearna an bheirteachú an obair ag neartú na Ghaeilge sa scoil agus sa cheantar. Bhí Síle agus Luach an bhróidiúil astú féin.